Nou la fine ariv dan in émisyon i apèl Clip pou zot. Banna atann kozé mèm, in. An tou ka, bonjour zot tout é bienvenu dan lémisyon Clip pou zot. Nou lé sur Piment TV. É sèt semèn, nou resoi dé boug. Lé koté par isi mèm, néna inn zot i koné toultan, parske li, sé dèrnié tan toultan li lé la, piske li lé antrin anrozistr son album avèk nou, sé Galvar. Bonjour Galvar, koman i lé ? Bonjour, sa va ? Sa va, in ? Bin, mi di aou konmsa, aprosh aou in ti pé a koté o mikro, di amoin non, non, ou asiz loin parske ou na gro lorgane, in ? Li antann pa, la. Li antann la, bin, in ? Épi in ot, kèlkin ke zot i koné, mé in ti pé pli rarman sé dèrnié tan, parske li lé in ti pé pli timid, bien, li ékri in bonpé pou lézot, mé shanté, li la shant tèlman lontan, li la fé tèlman tube ke koméla, li di pétèt lès in pé pou lézot. An tou ka, lé domaz ke nou voi pi li tro. La, ma shop ali dan lo fon laba, ma amenn ali in ti kou isi avèk moin. Li apèl Johnny Laporte, li lé avèk nou zordi. Koman i lé, Johnny ? Bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Lé la. In gran bonjour osi aux auditeurs de Piment TV. Bin, nou lé la, bin la, vréman, la gingn amoin, parske sinon, la, moin, konm tang, mi ibèrn, moin. Oui, ibèrn, oui, ibèrn, mi trap aou dan lo fon laba, konmsa, la ou lé présé, ou doi alé. Ah oui, la, i fo fé vit, parske oui, sa va. Vien fé in tour, vien fé in tour avèk nou apré, va alé, in. Ouais, mé nou lé la, donk trankil. Bin, zordi, nou na dé pèrsonaz, mi diré, zot lé pa, zot lé in ti pé opozé, zot, parske zot lé pa toutafé la mèm mizik, in, pa mèm éspri, in, asirman, sirtou pa, parske néna inn lé in ti pé rebèl, lot lé plito kalm, in, pozé. Pardon, érèr, rebèl, non. In, ou lé pa rebèl, ou ? Non, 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 sé, ah, moin, mi mèt sa d'in koté, di azot sak zot i koné pa. In. Sé pa rebèl, rebèl, sé mi rod lé zarm, mi sa batay. Bin, ou lé rebèl, kan mi di aou koz in pé dovan mikro, ou kour alé la bat pita la. Sé lo koté sovaz, lo koté sovaz. Koté sovaz, voilà, voilà, bin, moin, mi di la vérité, in, koté sovaz. In, voilà, dé pèrsonalité. Alor, Galva, nou va komans in ti kou avèk Galva, in. Ah, bin, la pa de sousi. Sé koi out aktialité aktièlman la ? Kosa i vé dir sa, tou lé zour ou lé isi la, la ? Dabor, talèr ma pa fé, la mi fé bonjour mon bann fan. É bonjour. Atann, fo pa dir tronpé, sé bann fan. Ouais, bin, mi kroi ke lé bon. Bonjour mon bann fan. Voilà. Épi tout lé zoditèr, in. Non, mi tronp pa, moin, té, tout lé zoditèr, tout lé jan ki rogard TV Piment. Bin, aktièlman, sé, bin, avèk Maison Créole, in ti prévizion d'album. Maison Créole ? Bin, aparaman, sé mon sponsor, in, mi koné pa, moin. Ah, Kaz Kréol, lo sponsor aktièlman. Ah oui, té, Rectification, Kaz Kréol. Ouais, ouais, ouais. Ah, sé Kaz Kréol. Oui, sé Kaz Kréol. Ouais, lo moun la konpri. Ouais. É voilà, nou lé antrin prépar in ti album. Sèrtin morso, bin, la fine vi, sé sèrtin zandroi. Épi, bin, lo tit de l'album, ce sera Fixe Conscience. Ah ouais. In Fixe ékri FIX avèk in K pou konsians. Voilà. In ? É konsians tèrmine san E, évidaman, sé S. Dakor, la. É ladan, ou sa revizit in ti pé tout bann morso ou la fé. É ansuit, ou nora osi kèlk ti morso an akoustik. Ouais, bin apré, néna, bon, konm di bann zartis, in, néna sak demoun pokor antann, néna sak zot la fini antann. Forséman, é apré, dan sak zot la antann, amoin mèm, pèrsonèlman, défoi, mi té koup in pé pou pa tro èt tro lon. Non, pa sa, pa. Sa, sé in éléman, ou koné, èske ou koné, an parantèz, Fela Kuti ? Bin, mi koné ali, moin. 45 minit, 35 minit, in morso. In. Ah, lintèr- É, ali mèm la di konmsa, si mizisien i parès pa li lotèr la, in. Voilà. In ? É sa, a se nivo-la, intèrnasionalman koni, lé jan i pas Fela Kuti an bouk, in album antié. Alor, imazine, sé 3, 4 èr, ouais, fason de parler, in. Ouais, ouais. Li la gingn lo tan èksplik demoun sak li na pou èkspliké. Mintnan, pou nou, na bann shantèr, lé shantèr otr shoz. Shantèr, i shant, bin, li sa vit, lé normal. Ouais, ouais. Si ou èksplik pa in moun de A à Z, in zistoir konm i fo, souvan, ou di amoin, mé koi, bon, pé, mi di bonpé de shoz. Mé sa, sé lo koté puzzle. I fo kozé bien konm i fo, konmsa lo gars i kap bien kosa i spas, koman lo zistoir i lé. Ah, dakor, alor. Parske sinon, la, konm ma di, in foi, lé politik i èm bien, i èm anou bien kan nou koné pa rien. Dakor. Ant zot, an sort azot, sak i èm azot bien, sak i koné pa rien, mé lo pèp desou, fo nou néna in ot réaksion, fo nou, ah, bin, pa konmsa i spas. Ou konpran ? Dakor. Konbien de moun La Rényon, pardon, i koné l'homme lé né an Afrik ? In. Konbien de moun i koné sa, La Rényon ? Mi parl pou mon pèp, mi parl pa pou sesi, sela, moin. Konbien vié de moun, in, mi parl vié de moun La Rényon, i koné ke l'homme lé né an Afrik, lo promié l'homme, sé l'Afrikin. Konbien vié de moun i koné sa ? Apré, bon pèr, mon rol, sé de dir azot sa. Pou zot avoir in konsians, bin, finalman, banna la tronp anou pandan in bon bout de tan. É zot, konm toultan, ou di amoin, mon zansèt lé Goloi. Ou di amoin, nou dézolé, talèr, nou lé kontradiktoir, pétèt la. Ziska prézan, nou pankor kontredit anou, non ? Non, voilà. Pétèt talèr. Non, ma di konmsa ke zot lé diamétralman opozé, parske inn lé pozé é lot lé in ti pé plis rebèl. Oui, mé... Non, la, lé dépozé. Dépozé. Mé dan lopsion, voilà. Pas in kou la parol a mon ami Johnny, mintnan. Voilà, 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 hein, nou va retourn in ti kou avèk Johnny, parske Johnny, la, hein, ou na dé troi kamarad, hein, dé troi dalon, hein, é nou na dé dalon ke nou émré bien pasé, parske nou lé kan mèm dan sèt émision ki apèl Clip pou zot, la, hein, ladan, é i mèt clip, hein. É ou na in dalon ke ou la bien travay avèk dopi lontan, parske ou la fé parti de sé jan lé resté kan mèm pa mal de tan an Frans métropolitèn laba, avan de retourné isi dan out péi, hein, é konm i di, na dé dalon aou la retourné, nou néna osi, koman li apèl ankor, li la sorti son album dèrnièrman, li apèl Retourné, li apèl Ignace, hein, ke ou la bien koni. D'ayèr, ou la ékri pa mal de morso pou Ignace. Par égzanp, Karibichik, par égzanp. Karibichik, sa, sé ou ki la ékri se morso-la. Oui. Épi apré, ou la u in ot dalon osi ki apèl Gaby Laï-Kune, hein, ke ou la bien koni laba an Frans métropolitèn, zot la zoué ansanm é tousa. É èske ou la déza ékri dé morso osi pou Gaby, hein ? Non, zamé u lokazion d'ékrir dé morso pou Gaby. Bon, pétèt in zour, si zamé li vé, mé Gaby, a lorizin, li lé déza otèr, konpozitèr, donk li na déza sak i fo. Amoin, bon, i ariv défoi ke nou na anvi de shanzé, sir o nivo dé parol ou de mizik pou aport kékshoz de nouvo, parske a fors d'ékrir soi-mèm, on revien in pé a kékshoz pré, on revien touzour sir le mèm sizé, nou lé la, nou, sé lamour, et cetera. É la mizik, parèy, nou balad touzour otour de la mèm mélodi, mé lorske kèlkin d'ot i vien, i fé in apor siplémantèr, donk sa lé zoli. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk, si zamé in de sé kat nou na lokazion, poukoi pa. É Gaby Laï-Kune, li na in ti partikilarité, sé kan li ariv, li na in afèr, li ékri in morso, li ékri in morso sir la vi de tou lé zour, hein. É la, li la fé in morso dèrnièrman, i apèl Divors, pa fé pou lé shien. Ouais. Mé kan li pas pou li, pou in ot, hein. Mé bon, nou fé in ti koukou a Céline, son madam laba ki ékout anou bien. Banna lé fizionèl, zot dé, hein. Banna i konpran azot bien, hein. Mèm si i batay in ti pé konm partou ayèr, hein. Ébin, zot dé lé trè, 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 trè bien ansanm, hein. É donk, sé pa pou Céline, sa doi pou in ot, in ot, in zistoir, koi, hein. Nou mèt sa in ti kou, Gaby Laï-Kune, Divors, pa fé pou lé shien. Ok, y a pa de problèm, apré nou revien, hein. Lé bon, alé, lé parti alor. Boug na tout défo, kosa ou fé avèk li ? Ou gingn pil avèk sa, la pa problèm pou sa. I fo kozé, di la vérité. Apré, nora poin la di la fé. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Fason prononsé, in zour pé arivé. Apré di pa souplé ke demoun lé mové. Divors pa fé pou lé shien, tout demoun i koné. Le bon, bin le mové, tousa, bin mi koné. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Akoz ou la marié, pou rogrété apré. Ou la koz pa oublié. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm Lé bon, Richard, alé, nou arkomans, nou la. Ébin, nou lé retourné, nou lé retourné, konm dizé nout ami Ignace, nou la retourné son album. Retourné. Retourné. Ou rann kont, li fabrik in album, li apèl son album Retourné. Voilà, hein. Ah ben, sé Ignace. Ah, sé Ignace, sé Ignace. Lé zidé i mank pa. Voilà. É donk, nou la di konmsa, Galva é Johnny, ke dan sèt ti émision-la, nou va fé in ti tourné de l'océan Indien. Ouais, ouais. Puisque, bon, Galva la déza parti in ti pé dan lé zil d'à koté pou son travay, hein, à Madagascar, in zour, hein. É in zour, na konbien d'tan, na omoin 2 an de sa, à peu près, hein ? 2014. 2014, hein, son gitar an bandoulièr, li la pran lavion, li la parti voir bann demoun i abit laba Madagascar, é arivé laba, Tananarive, sur les hauts plateaux, la fré la kok aou, té anvi rantré. Non, zamé. Non, la fré, mi té fine gout sa, mon kouzin, mi té fine gout moins 20, moins 25, tout sa. Non. Non, lé bien. Bèl ékspérians, Madagascar ? Oui, bien pasé, trankil, bonpé de rankont, bonpé, sirtou jenn. Jenn. Sa, sé mon koté, sé lé jenn ki doi aprann sak i doi savoir, sé pa lé vié, lé vié, i son borné. Donk, sété in super voyaz, ouais, pa de problèm. Ouais, ouais. É dan la mizik malgash, la, hein, Johnny, néna plizièr tip, hein, sé in ti pé konm shé nou, nou na le maloya, nou na nout séga, sa. Madagascar, na le salegy, na le tsapiky, na la mizik afrikèn, ke zot i apèl le sudaf, hein, é zot néna ankor pa mal de mizik, hein. É néna in mizik ke nou i èm bien, ke lé bien koni de tout nos téléspectateurs, sé le salegy. Oui, le pli koni a La Rényon, le pli koni, sé le salegy, hein. É le salegy, a in moman doné, i di salégé. Salégé. Mé le fin mo, sé salegy, hein. Ouais, sa, ouais, sé sir. Donk, oui, sé in mizik ki raprosh in pé du séga osi, oui, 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 ouais, ouais, ouais. In ti pé diféraman, mé le ritm, nou voi ke néna in ritm séga otour, donk, sé in bone mizik osi. Salegy, na kèlkin, mi voi, ki di, salegy, sa vé dir ke, bin, néna solèy, koi. Hein, é néna solèy osi dan sèt mizik-la, bien, puiske sé in mizik lé né dan le nor de Madagascar, hein, la ousa i fé bien sho, la, hein, le koté le pli prosh de l'Afrik, la, hein, on va dir, hein. É laba, nou na dé prins de, konm nou na nout prins du séga isi, hein, in ti koukou pou Michel, mésyé Michel Almet, ki gard anou, forséman, hein. Pardon, son koup la. Oui. Michel le roi, alor. Hein ? Si Michel, sé le prins. Ah, mi koné pa, moin. A lépok, nou té di sété Luc Donat. Luc Donat, le roi du séga. Le roi du séga. Ouais, ouais, ouais. Apré, la u le prins, parske ou pé pa avoir dé roi, hein. Bin, nou koné le prins du séga laba, ki, a mon avi, é, ba, tout le moun i di sé Wawa, hein, parske li lé né a Nosy Be, épi li fé de la bèl mizik. Épi le roi lui-même du salegy, sé vréman l'incontournable Jojo. Jojo Ba, hein. É le salegy la, lé shanté par pa mal, pa mal de pèrsone, hein. É lé ankor pli zoli kan sé in fanm ki shant le salegy. Ah ouais, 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 sé oblizé. Sirtou kan sé in noir konm ou. É ki apèl Nadia. In noir konm ou ? Konm ou. Ah, mé pa noir, moin. Mé noir, moin. Li lé maron, li lé maron klèr. Ou maron fonsé, i dépan si ma rès lontan o solèy. I dépan kèl koté i rogard. Non, mé koup dovan, koné Galva i èm kozé. Sa va, Black Nadia ? Voilà, Black Nadia. Hein, é Black Nadia, li fé du salegy, é dan son salegy, li di aou, sa va. Mé sé pou sa, sa va, Black Nadia, bin voilà, in morso i apèl Sa va. Lé bon ? Richard fine kal le morso, nou gard sa in ti kou ? Nou gard in ti kou. Alé, lé parti alor. Sa va, sa va, sa va, sa va, oh, sa va, sa va, sa va. di, na wé, mé di la. Sa va alé, ya no koué ki fo sanbané. Ba ita mi rapid, mé ti mi tapi, kan é fa pi la ki wa ti lané. Pa si non, non, ah, pa si non, non, ah. Vas-y, bouge ma bébé, tu miss ma bébé, de den, tanou la mano, vas-y, mété. Yaba. Vila na oza ma nam tos, ba ma kama kakele. Reve ma anta bwaron pos, faza wane falere. Vila na oza ma nam tos, ba ma kama kakele. Reve ma anta bwaron pos, faza wane falere. E war madamana, ati bat pazon tanana. Zelo bat fanana, parapit ti von fanana. Ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va. Taralila, taralala, tika mi revi ti mi simela. Ah. Delaina, omekona hu, davina, asina hu. Olo diabi miara mirombo miaraka mi blake. Irombo, rombo, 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 rombo. Aoutsak tsanga, shey, aoutsak tsanga, shey, aoutsak tsanga, shey, aoutsak tsanga. Trrr, seke, stop. Lelay manambotr manang, manangy magnano kawitse peho. Hano biby, hano biby, hano biby, hano biby. Masera, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va, ça va, ça va, ça va, oh, ça va. Sa va, sa va. Ouais, sa va, i vé dir sa va. Ouais, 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 ouais. Nou fine arivé, nou la, nou lé la, nou la. Ben oui, pa grav. Hein, parske kan la, pandan le morso, nou fé, i tann demann Richard, lot koté laba, kosa i vé dir sa va an malgash. Hein ? Eh ben, sa va, sa vé dir sa va. Sa va, sa va. Konm koi ke mi lé in Rényoné, mi koné pa malgash, é tout sé bann Rényoné ki di ke zot lé malgash. Mé la, mi poz la késtion, èske sé in mo malgash ki vé dir ot shoz ? Sa va, forséman, tout le moun koné. Parske nou na bonpé de mo malgash lé intégré dan la lang kréol. Oui, zistoman, mé nou koné pa tro kosa i vé dir. Lontan, kan nou té di kèlkin lé pti, nou di sé, é kèl, kèl. Hein, kèl, an malgash, sa vé dir pti. Hein ? Bé, sa vé dir gro. Hein ? É, ben, na bonpé, bonpé de mo konmsa ki lé antré dan la lang kréol konmsa. Ben, de tout fason, la, le Rényoné, mé osi, li tir in ti pé sa rasine de la Grande Terre, de la Grande Île. Hein ? Pa forséman de l'Afrik, hein ? Anfin, la rasine prop de, non, ou sa kont, ou sa di amoin non, ou sa, parske li milit pou dir ke tout le moun i vien de l'Afrik. Oui, sé a lorizine. Non, non, mé non. Mé apré, la u de lévolision ladan. Lot vèrsion du Rényoné. Le Rényoné tip afro. Ouais. Si la Frans, si sa pa Madagaskar, a, koman dir, kolonizé Madagaskar, le tip afro a Madagaskar, ou trouv pa sa, ou. Ou trouv inn konmsa, pétèt, li la shapé avèk son bato, li la dérivé, li ariv isi Madagaskar. Mé le tip afro, li ariv a Madagaskar avèk le bato fransé. Donk, mi sort d'Afrik, sé fo, ah, sé sir. Ah, osi, Richard, lom, i sort Madiosèt, la. Mé lé zistoir de La Rényon, kan la pou di anou konmsa, amoin, mi lé malgash, non, mi lé afrikin, amené a Madagaskar pou distribié loséan Indien. Na okin rapor. Le malgash, lé aziatik, baz. Lé zanprèr, lé roi. Alor, Galva, si oka mi konpran bien out rézonman, hein, nou lé pa la pou refèr listoir, hein. Hein, mé si oka mi konpran bien out rézonman, hein, Madagaskar, a in moman doné, té kolé a l'Afrik, hein. Oui. La u in détashman du fèt de la détashman dé plak téktonik, hein. Voilà. É ou vé dir ke kom Madagaskar la détashé, lé poin pèrsone isi de l'Afrik sur Madagaskar, donk ke tout lé Afrikin lé vni par bato a Madagaskar. Non, non, ma bien ésplik aou, hein. Mé pa la sians infiz, hein. Ma bien di la. Pétèt le malgash, le famé noir, tip lib la, la pa di tro la Frans la amenn isi. Hein, hein. La Frans la amenn son kargézon, li. Sé le bann noir, li la amenn laba, li la instal sa Madagaskar. La, li gingn distribié. Ladan, nou néna Mozanbikin, patati, patata. Mé le sèk la sort, sak ou lé antrin di, l'Afrik, kan la pété la. Ben, la parti tèr la, parti tèr la, li la pétèt ariv a Madagaskar, li. Mé sa, la Frans la pa trap sa tro, li. Hein. Sa, sé bann ros, sa, bann boug la. Sak li la trapé la, li lavé déza dan son bato. Li la amené, li la romèt in paké atèr la. Apré, nou sa parl métisaz, oui, sa sé ot shoz, sa. Ah, ouais. Nou kit in ti kou Madagaskar, Johnny, nou parl in ti kou lil Moris. Kosa ou di, ou ? Ah, Moris. Hein ? Exactement. Parske lil Moris osi, na bann kaf i donn paké, hein ? Oui, ah ben, forséman, li sort de Lafrik osi, in zour ou lot. Oui, la késtion du kaf an késtion, par égzanp, sé koi in kaf ? Èske ou la fine antann in moun i di, mi lé in kafré ? Ou antann toultan, mi lé in kaf, mi lé in kaf, mi lé in kaf, mi lé in kaf. Tout demoun i mont la min, si in boug konm moin, an fèt, mon fo. Kan li lé in kaf. Mé La Rényon i koné pa kosa lé in kaf. In kaf, sa na rien a voir avèk le sesi, sela. In kaf, sé in mo d'orizine arab, kafir. Kèlkin ki kroi pa a la relizion dé zot, sé in noir. Mé kan le blan la amenn son relizion shé nou, nou la devni kaf, nou di kaf, mé le vré kaf, sa na pa de rapor avèk sak nou, la konotasion, sé pa avèk sak nou pou dir in kaf, sé in boug noir. In kaf pé èt in not, pé èt in malbar, pé èt in blan, pé èt ninport ki, an dizan, moin, mi kroi pa Bondié bann-la. Donk, sé pou sa k'ariv le 20 désanm, kan i fèt la fèt kaf, bin, nou tout i fèt la fèt an mèm tan, blan, noir, malbar, tout moun i fèt an mèm tan, alor. Voilà. Mé sinploman, la, nou rant pa ladan ankor, parske sa, sé in not problèm. Ouais, dakor. É nou fine ariv Moris, nou, la, bato la fine arivé, nou parti an bato, hein, de, oui, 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 mé nou la pran in pé le tan. Calva la u le tan de koz in ti pé pandan le voyaz, hein, a lil Moris, hein. É Johnny, ou la u lokazion de fèr dé prestasion a lil Moris, d'ékrir pou dé zartis de morisien ? Anfin, ma fé in anrozistroman laba avèk Alain Ramanisum, morisien ke sa ma ékri, ma ékri pou Laura Bègue. Ah ouais ? Hein, Chacun son douleur. Ouais. É ma ékri pou David Ramen. Ah oui ? Oui, Ketty. Ah ouais. Donk voilà, koi. Donk, sé lé dé pèrsone. Ah, épi ma ékri, ma fé in duo osi avèk Caroline, ke ma ékri in shanson, Caroline Jedon. Ouais, ouais. Voilà, lé troi pèrsone ke ma u lokazion de travay avèk. Dakor. On pé dir k'ou la ékri plis de shanson pou lézot ke pou ou. Prèsk. Oui, prèsk, prèsk. Hein ? Pou vnir, le dernié, ma ékri pou Nikos. Oui. La femme de ma vie. Ouais, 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 ouais. Sa, sé le dernié morso k'ou la ékri, la, la. Hein, dakor, la. Pétèt a lokazion, nou nora lokazion de mèt osi. De fèr le klip, parske le klip lé pa sorti ankor. Non, si, le klip lé sorti. Oui, le klip lé sorti. Ah, bin, si le klip lé sorti, forséman, li lé shé nou. Hein ? Ah, forséman, forséman. Shé nou, hein. Alor, le klip i apèl koman ? Nikos é La femme de ma vie. Ah, nou va mèt ali talèr a la fin, hein, exactement. Pou voir ke le klip lé bien arivé shé nou. Ah, bin, mistèr. Voilà. É lil Moris, laba, banna néna in sansibilité dan zot mizik ke nou retrouv pa isi ou mèm ayèr, hein. É vice versa osi, hein, nou osi, nou néna nout sansibilité ke lézot i retrouv pa ayèr, hein. É sèt sansibilité-la, sa fé ke, sé sa ki fé ke in zour ou lot, ou la parti anrozistré laba ? Non, bin, moin la parti laba, dizon, par l'intermédiaire de mon dernier producteur, Moustapha Badi. Ouais. Li la fé amoin in propozision. Donk, la propozision, sé kom li anrozistr laba, shé Alain, donk i fé ke moin la atéri laba. Mé donk, si moin la anrozistré, mi koné pa si moin la anrozistré laba oubien isi. Ouais, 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 ouais. Parske isi, i fo dir, néna kan mèm dé bon mizisien. Oui, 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 oui. I fo pa dir k'a Maurice sèlman k'i a dé bon mizisien. É néna osi dé bon mizisien, dé bon studio, dé bon prenèr de son. Mé sèlman, on a toujours tendance à oublier ce qui est nous et à toujours se concentrer sur déor. Ouais, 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 ouais. Nou yèm tomat de Frans, sèrtin malgash, é nou yèm tout sèt sort déor. Ouais, ouais. Mé nou oubli anou. Tu vois, des fois, c'est quand on s'oublie soi-même, ben, on sait plus qui on est. Ah, hein. Hein, le problème, c'est ça avec nous, les créoles. Demann anou kisa nou lé, nou koné pi kisa nou lé. Nou néna du mal à savoir d'où nou vien, kosa nou fé, kosa nou fé la. Nou apropri anou in ti pé tro la kiltir dé zot, hein. Voilà, nou ékout plis la, nou abiy kom lézot, nou gard la télévizion, lé zartis i sort in trik, nou abiy kom banna, néna la mizik i sort déor, nou fé sa dirèkteman, néna manzé i sort, lé bon la, nou fé. Mé la not la, nou koné pi la not kosa i lé. Nou néna tandans a oublié anou, tu vois. Mé sé pou sa, dan 20 an, dan 30 an, le Rényoné i konétra pi kisa li lé. É sé sa ke lé domaz. Sa kiltir va disparèt. Mèm nout lang, nou di, nout lang lé pa nou. Ouais, ouais. Lé Breton i revandik zot lang, dan lé Norman, tout banna i revandik zot lang, banna i vé ramenn sa. Anou, nou di non, sa lé pa bon, sa. Sa lé vilin, nou la ont. É la, nou la ont de koi ? Avèk Johnny, néna, koman, lé diamétral, ou la, bin, mi tronp amoin, mé lé kontan de tronp amoin de tanzantan, de voir in ti pé Non, mé moin lé pro-rényoné, donk, voilà, mi rès pro-rényoné, zot dé, hein, voilà, sa sé bien, voilà, ouais. Oui, mi viv kréol, mi manz kréol, mi koz kréol, mi dor kréol, mi révèy kréol. Ah, mé sé bien, sé bien, sé bien, hein. Mé kom nou té a Maurice. In pèp, kom moin la di, in pèp san tradision, in pèp san koutim, in pèp san rasine, li koné pi kisa li lé. Ouais, ouais, ouais. Li lé kom in bato, li va la dériv. D'ailleurs, néna in morso la-dsi ke lé pa anrozistré, la, poin klip, la, poin rien. In zour nou va anrozistré. I fodré k'in zour li fé se morso-la, parske le morso lé magnifik, hein. Alor, Galva, sé in dékonèr. Ékout sa. In pèp san koulèr, sa la poin la valèr. Sé pou sa la, Babilone, nou sa fé nout kalandriyé. Konpran la ? In pèp san koulèr, la poin la valèr, sak li la di, sé sa, nou la poin koulèr, nou lé la, blablabla, blablabla. Kalandriyé, sé in morso osi Qui sera bientôt sur le prochain album. Ali, sé nout kalandrié. Voilà. Sé pou sa mi di sa, mé ou di amoin nou lé inkonpatib, an fèt, talèr la, fason de parlé. Mé nou rozoinn anou, parske, ou koné poukosa ? Sé le fèt d'èt déor. Kan ou lé déor d'out kaz la, ou asiz, ou kalkil in kou koman ou fé tourné pou rant dan la kaz la. Fo, koman ou fé balèy. Bon, kan ou la ni sou, pa ni an vélo, non ? Bin, si té posib, mi té fé. Parske ma vi di, kan ma vi di promié foi, li té an vélo, li, in. Si té posib, mi té fé ali, ou konpran ? Sa va dé doi avèk in vélo. Mé mi èspèr ke ou marsh avèk in vélo, ou marsh avèk in bon vélo. É mon ami, ma vi Oldsmobile, fé le vant in pé, wa. Ma vi Oldsmobile, Cadillac. Ma vi bann R16 katégori èkstraordinèr, Renault 25. Wa, Marco la manzé, fine parti, mon ami, té kri amoin kaf la bou anlèr, di non. Sé in plézir, atèr la. É kan mi asa la kaz, mi asa mèt mon linz si moin. Mi asa mèt mon kisa. Lé bon, alor. In, in. Lé bon, alor. É, néna in shantèr morisien ki lé pasé isi shé nou dèrnièrman. Tout le moun i apèl ali, i apèl Gary Victor. É Gary Victor, sé in marmay, li na la voi, li na in voi in pé rock. In ? É li té shant dopi pa mal de tan, mé dan son ti koin, dan son kartié, dan son vilaz, prèsk a la limit, é koni dé Morisien, mé pa koni dan loséan Indien, an tou ka. É dopi ke li la sorti son morso, an tou ka, té pa son morso, té plito in repriz, in, Pompé, in, é bin la, la èksplozé konplètman. É la, dan tout loséan Indien, tout le moun i koné ali, tout le moun i vé, in, a La Rényon, tout le moun i vé Gary Victor shé li, kan néna in manifestasion. Dayèr, tou lé week-end, na moun i apèl amoin, in, Gary Victor lé pa la, é li pa di, li vien shant in ti kou la kaz la, la. Nou pèy, nou, pa de problèm, in. Mé boug i pé pa èt la tou lé zour, in. An tou ka, si li ékout anou, mi koné li ékout anou parske li té l'artiste de la semaine, semaine dernière sur, na 15 zour de sa sur Piment TV, é avèk son morso Pompé. Épi na d'ot morso osi, dé ti morso ke nou la fé an live ansanm. Li pé èt vu sur la chaîne YouTube de Piment TV, oubien sinon, li lé difizé sur Piment TV tou lé zour osi. É son morso ki kartonn, sé Pompé. Nou ékout sa tout de suit. Ok. Lé bon ? Nou ékout, alé. Alé, nou sa ponp in ti kou, apré nou rovien. Lé bon, alé, a tout de suit. Fadiez, mini. Fadiez. Fadiez. Non, lé dan, atann, atann, atann. Fadiez, mini, atann, moin, on zistoir. Koumsa mèm. Sofé mama pilé. Koumsa mèm. Sofé mama. Bé in dimansh, moin té apé roulé lo mon bisiklèt. Moin zoinn in ti fanm ki té apé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kad, li trap mon gidon, moin koumans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. Abé in dimansh, moin té apé roulé lo mon bisiklèt. Moin zoinn in ti fanm ki té apé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kad, li trap mon gidon, moin koumans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. Abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Abé ponpé, abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Lo la montan, moin di ti madam fine lèr pou désann. Li di amoin, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali, madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li di amoin, pa ézité, mon garson, si la dégonflé, nou ponpé. Lo la montan, moin di ti madam fine lèr pou désann. Li di amoin, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali, madam, dan fon pli divan, sa li tro riskan. Li di amoin, pa ézité, mon garson, si la dégonflé, nou ponpé. Abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Abé ponpé, ponpé, abé ponpé, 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 ziska gramatin nou ponpé. Ébin, nou voilà, in. É out vélo lé toujour la, Galva ? Mintnan, moin na sink. Ou na sink vélo ? Ah bon ? Sé in afèr i dat de mon ansien té lékol. Sint-Sizane, momon la ashté in vélo pou li. É mi di amoin, la di, boug li té la mèm pou travèrs la rivièr, kèl vélo ? Mon kèr la gonflé, mi di, bon, in zour, mi nora omoin inn par zour de la semèn. Mé zordi, moin na sink. É donk, ou koleksion, i mank ankor dé, in. Oui. La, sé la, si sé gingn moin, parske Non, mé non, mé samdi, dimansh, i ropoz, i Ah oui, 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 samdi, dimansh, i ropoz. Non, mi roul, sé in ot, pa grav, mé ma arivé a se sèt-la, i fo moin néna inn par zour. Lé bon, alor, OK, alor, alor, mi rovien in ti kou avèk Johnny pou out bann morso k'ou la fé la. Ou néna in morso ke nou yèm bien osi, in, ke, d'ayèr, sé nou lavé fé le klip la, na pa mal de tan de sela, omoin 4 an, sa. Ah oui, omoin 4 an, nou lavé fé tout klip la, i apèl Dan fon ton zié. Dan fon ton zié. É sak mi yèm dan morso la, sé parske dan se morso la, i di, a in moman doné, ke dan fon ton zié, néna kosa ? Bonpé. Néna bonpé zafèr, i briy konm dofé, bonpé lamour, i briy konm dofé, é i sonn konm tanbour. In ? Ousa ou tir tout bann tèks la, ou ? Ben, ékout, le fé, Benoît, le fé, nou na tandans a voir, sé konm la limièr, lé briyan. Donk, nou éséy de fèr le raproshman. Le kèr, li néna in batman. Kan, konm le mizisien, ou di, ben, in kèr i bat konm koi, konm in tanbour. Donk, a partir de la, nou éséy de shèrshé, krezé lé zidé pou éséy de raport kékshoz. Ouais, ouais. Le kor, bon, mèm le kor, parèy, in, nou éséy de trouv dé trik ke néna le raproshman. É dan fon ton zié, le tit de se morso la, sa vé dir ke vréman, kan ou rogard kèlkin, vréman, dan fon son zié, ou dékouv tout le pèrsonaz. Ben, ou koné, défoi, nout zié i trayi anou, in. In, sé par lèksprésion de nout zié, néna dé santiman ki resort. Nou pé avoir dé santiman de haine, dé santiman d'amour, de paix, de peur. Donk, dan lé zié, nou voi tout de suit ke sa, an zénéral, in, nou détèk koman la pèrsone i lé. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ou pé voir in pèrsone zordi zoyé, domin, ou ali, ou li lé tris pou X rézon. Mé sé toujour le reflé de Fé pans amoin in ti zafèr dan tan lontan, Galva, ou la koni sa, ou, kan out papa té kri in kou si ou, la, in. Apré, ala, ou lavé lé nèr dan out zié, la, in, ou lavé la kolèr, ou la, in. Té gard ali konmsa, té di, bès lé zié. Ouais. Bès lé zié. In, parske ou lavé tèlman le nèr dan out zié, la, ou lavé la raz, té oir dan out zié, in, dan déformasion de out vizaz, par lintèrmédièr dé zié. É donk, dan lé zié, i voi tout zafèr. Voilà. É donk, ou la fé in morso la-dsi. In ? Exactement. In morso la-dsi. Donk, moin, a travèr lé zié, bon, ben, madam, mi voi lamour. Ouais, ouais, ouais. É kan mi toush le kèr, i sonn, mi di, mé sa, sé in tanbour ki lé antrin de zoué. Ah, nou ékout sa in ti kou. Eh ben oui, nou ékout, in, Dan fon ton zié. Dan fon ton zié, in. Exactement. Lé bon. Alé, nou ékout sa tout de suit. Dan fon ton zié, néna bonpé lamour, i briy konm dofé, sa i sonn konm tanbour. Laò dan sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Si moin té gingn alé shèrsh la line, moin té donn atoué sa konm fortune. Le van i karès ton shové bien noir, mon zié dan ton zié lé ranpli léspoir. La poin de boté konm toi si la tèr, ta rès toujour la fanm ke mi préfèr. Si moin té gingn ouv mon kèr an dé, ta oir dedan na rienk ton portré. Dan fon ton zié, néna bonpé lamour, i briy konm dofé, sa i sonn konm tanbour. Laò dan sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Na rienk la mor va sépar nou dé toué. Laò ankor nou dé nou va émé. Dan la foré partou na ton lodèr. Mèm zoizo i shant an ton lonèr. Sé moin ton roi, son roiyom ni kouronn. Sé ou ma rèn, apar toi na pèrsone. Mi vé ke nout zistoir sa i dir toujour. Ou lé mon solèy, ou donn amoin le jour. konm dofé, sa i sonn konm tanbour. Laò dan sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Si moin té gingn alé shèrsh la line, moin té donn atoué sa konm fortune. Le van i karès ton shové bien noir, mon zié dan ton zié lé ranpli léspoir. La poin de boté konm toué si la tèr, ta rès touzour la fanm ke mi préfèr. Si moin té gingn ouv mon kèr an dé, ta oi dedan na rienk ton portré. Bin, nou rovoila apré se morso, Dan fon ton zié. Dan fon ton zié, sé in morso ke Richard lavé fé, mixé tout isi. É dé morso konmsa, nou néna ankor in bonpé, mé lé ankor sou le koud, la pankor sorti. Dayèr, in foi, nou lété an émision de kuizine ansanm, ou lavé fé in morso avèk nou, ou mèm a la gitar, an arpèj, ou di amoin, le zour la, ou la pa fé tro bien parske doi i machin, parske sé vréman fo le doi, le doigté, hein, le doigté, mé an fèt, sé dèrnié tan, mé in ti pé mal o bra osi, i fé ke défoi, pou, dan sèrtin pozision, kan mèm in ti pé pli difisil. Ouais, parske la gitar, sé vréman out instriman de prédiléksion, sa, ou yèm sa, la gitar, hein. Oui, bin, dopi laz de 15 an, mi zoué de la gitar. Bon, bin, moin lé pa in gran gitaris, hein, mé mi shant plis, anfin, mi shant in pé plis ke mi zoué de la gitar. La gitar, sé mon akonpagnman. Mé donk, sé dopi laz de 15 an, sé la gitar la touzour akonpagn amoin. Ouais, ouais. Moin la touzour konpozé sur la gitar. Ouais, ouais. Moin la touzour tout fé sur la gitar, koi. Donk, ouais. É i èd kan ou lé artis konmsa, de zoué d'in instriman, ouais, oui, konmsa, i èd, forséman. Bien sir, i èd. Mé apré, bon, bin, mi konpoz osi de tèt, san okinn gitar. Ah, dakor. Oui, mi néna in idé d'in tèks, bon, mi ékri, oubien sinon, mi fé lé dé an mèm tan, mi anrozis si in téléfone, épi, bon, a partir de la lign mélodik ke mi antann dan mé zorèy, é mi anrozis. Lé pa oblizé d'avoir in gitar. Ah ouais. Avan, moin té fors amoin, pandan 15, 20 an, moin té fors, anfin, 15, dizon pandan in kinzèn d'ané, lé 15 promièr zané, moin té fors amoin konpozé avèk in gitar. Mintnan, mi ékout sak mon inspirasion i di amoin. Sak li di amoin, bin, mi roshant si in téléfone, é apré, mi pran mon gitar, mi akonpagn. Ouais, ouais, ouais. É moin lé pli lib d'èkspresion, parske kan lé gitar, ou lé limité, néna dé not ke ou na du mal, anfin, moin, hein, mi koné pa lézot pèrsone, néna dé not ou na du mal a alé shèrshé. Alé shèrshé, tandis ke la pran rien, bin, ou pé trouv dé not, ou pé fé dé not in pé pli blues, in pé jazz, si ou vé. Kit apré, trankilman, apré, de trouv la not, la bone not ki va bien pou mèt ansuit sur le morso. Non, la not la, sé bon. Ah bon ? La, sa i vien apré, pi bon, ah non, pi bon, parske li lété lib, li lété pa séré dan dé zakor, donk li la parti shèrsh ayèr. Hein, sa, sé mon èkspérians, ma manièr de fèr. É Johnny, mi lé kontan parske o débi de lémision, ma tronp pa moin, ma di zot dé lété konplètman diféran, hein. É de pli an pli, non, sé parske moin, mi lé kalm. Sé parske moin, mi lé kalm, ali lé pli virulent. Mé li osi lé kalm, sé in gran kalm, li, hein. Mé dépan, hein, kan li fine, voilà. Di pa, di pa. Ah, moin, pou moin, eh, lé gars. Mé gard ali mèm. Sa, dopi laz 14 an, mi fé sa, moin. Mi koné, hein, mi koné, hein, mé non. Marie la touzour été out gran kamarad, hein. Kisa ? Marie. Marie. Oui. Out dézièm, té Wana. Ah ! Hein ? Non, mé la, non, mi di konmsa ke zot dé, i raprosh parske Galva osi in mizisien avan tou, hein, basis, gitaris, oui, ou zoué in ti pé de tou, hein. Sétadir, amoin, mi koné pa, moin, Johnny, amoin, mi zoué sat lé amoin, sat mi antann, sat i rosanm amoin. Si ou donn amoin gitar, di amoin, zoué in morso Bob Marley, zafèr la, zafèr la. Hein. Bèk pa, mé non, volontèrman, mi di, non, Bob Marley, sé son listoir, sé son zafèr. Amoin, mi zoué mon afèr. Si sé in do, in sol, in mi, i plé amoin, mi zoué. Apré, moin, mi rod pa parol, tousala, moin. Mi fé pa rien, mi fé mon zin, konm ou di, nou koz, nou koz, hein. Apré, mi asiz, moin la, bon. Sa fé in pé vélo. Ma pran lidé la mizik, moin, la. É si mon vélo, dan mon kou d'pédal, néna, tak, tak, mi fé, ouais, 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 ouais. Mi rant la kaz dirèk, apré, mi gingn pa, moin, pran sa éléktronik, mi gingn pa manipil sa, moin. Mé mi néna in tab de mixaz, mi néna in bin and box, mi ékri mon bann zakor dedan, pi mi rod kosa mi doi fé, koman i spas, apré, voilà, apré, mi ropran, konm ou la di, mi ropran gitar, Mi di, bin, ma fé, mi zoué zakor la, moin. Mi, si mi sa rod ali amoin mèm, moin lé mor. Mi di, moin, sé, admettons, di amoin la donn in tièr, sesi, sela, kèl tièr, mi koné pa tièr, mi belot. Nou ékout in morso de Galva, mé Galva la poin morso, parske li na poin morso anrozistré. Lé sèl morso anrozistré ke li la fé, sé dé morso ke nou la fé ant nou, hein, an live, konmsa, li trap in gitar, li zoué ansanm. Épi sé dèrnié tan, nou dé li sort in ti pé ansanm, hein, sa zoué in ti pé ansanm. Amoin la gitar é ali o shan. É kan ou ariv si le podiom, ke na in pakèt de moun la, ou koné pa tro kosa li sa shanté. É li désid tout suit. Donk apré, li donn aou la not tout suit, épi ou zoué avèk li, hein, nou la fé téat de Saint-Gilles dèrnièrman. Pou la fèt de la mizik, nou la fé Sainte-Suzanne, hein, la médiatèk de Sainte-Suzanne, nou la fé in ti pé partou. Nou la fé Saint-Benoît osi lané dèrnièr, ansanm. Bin, sak mi propoz aou, sé ke nou mèt in ti morso, moin mi lé a la gitar é ou o shan, an total improvisation. Konmsa, ah, sa. Moin, mi vé le promié, Mes instants insolites. Mes instants insolites ? Ou lé a la bas, la. Ah, Mes instants insolites. Bin, ékout, nou mèt Mes instants insolites, alor. A la bas, mi èm sa, lé bon, alor. Ok. Kou d'bas. Alé, si Richard i trouv sa, se morso, parske lé vié morso la, hein. Apré, nou rovien. Alé. Les instants insolites. D'abord, une pensée pour toutes celles qui sont parties. Une pensée pour toutes celles qui n'en ont pas eu mais qui en auront tant voulu. Une pensée pour vous qui êtes encore sur cette terre. N'allez plus trop vite, trop vite, avant qu'on ne vous enterre. Prenez le temps auprès de vos enfants, n'allez plus trop vite, trop vite. Car leur médaille du mérite est une mort subite. Hein, leur médaille du mérite, une mort subite. N'allez plus trop vite, trop vite. Flo, ma Florine, imagine-moi dans mes instants insolites où je m'imagine que seul toi as le mérite de partager ces instants où je t'invite. Flo, oui, mais maman, tu es partie trop vite. Eh. Je sens ton souffle sur mon cou. Flo, ça m'aide beaucoup pour aller jusqu'au bout dans mes instants insolites. Flo, ma Flo, ma Florine. Maman, je t'invite dans mes instants insolites afin de te parler, te raconter mes erreurs, mes douleurs et mes peurs. Oh oui, maman, j'ai peur. Alors je t'invite dans mes instants insolites afin de te présenter ma façon d'être fier, fier de toi. Oh, pardon, maman, si j'ai pleuré pour ces jeunes demoiselles artificielles, infidèles, irréelles, mais elles étaient toutes éphémères, et même certaines d'entre elles ont essayé de me brûler les ailes, me brûler les ailes. Ah, j'ai versé des larmes, mais je n'ai jamais perdu mon âme. Seul toi sais comment m'aimer, seul toi. Car tu ne m'as jamais trahi, jamais menti. Et tel que je suis, c'est toi qui m'as construit, maman. Merci de m'avoir donné la vie. Imagine amoin dan mon bann zinstan tousèl, ousa mi imazine rienk aou tousèl. I gingn partaz mon bann zinstan tousèl. Fini par mon linsèl. Flo, ma Flo, Florine. Une pensée pour toutes celles qui sont parties. Une pensée pour toutes celles qui n'en ont pas eu mais qui en auront tant voulu. Une pensée pour vous qui êtes encore sur cette terre. N'allez plus trop vite avant qu'on ne vous enterre. Prenez le de vos enfants n'arrêtent de pleurer. Dans mes instants insolites. Ébin voilà, nout morso, in instan insolit. Mamalèr i devé partir dopi talèr la, gèt la, li lé ankor la. Alé, alé, alé. Sa va touzour si 10 minit, apré, si miltipliy par dé, par troi. Voilà, an tou ka, nou lé... Sé in moman konvivial, la. Moin, fransman, mi té ékout son bann morso. Anfin, son bann, in morso la, slow la. Ou koné kosa i spas la dsi. Ah, ni fou la dsi. Ouais, ouais. An parlan Gaby, sa, pétèt nou kroiz, sé pou sa défoi mi di, mé si Panam laba, kan banna lavé Tropiques de Paris la, Wagram, tousa la, tout sé bann sal la, tu vois. La Boule Noire, Manapany, lavé Méri 14e, an o de la Tour Montparnasse, tousa. In pé la, sé in ti kou, alé dan in ti koin, zot dé laba. Ouais. Apré, alé koz in ti pé de zot nostalzi ke zot néna avèk la France métropolitaine laba. Parske nou, i fo ke nou fini lémision. Ouais, non, mé, alé, on y va, alé, on fini. An tou ka, mèrsi bien, Galva, mèrsi bien, Johnny. Johnny Laporte, ke nou èspèr retrouv bientôt avèk de nouvo klip, hein, de nouvo morso. Bin, nou èspèr. Mi koné ou néna in bonpé, mé ke ou gard sekrètman, ou mi koné pa koman ou fé, mèt sa dan in ti koin, ou sort ali pétèt konmsa, hein, an parsimoni, konmsa i di sa, non ? Oui, in ti pé, in ti pé. In ti pé, in ti pé. Ou koné listoir de la sigal é la fourmi ? Non, di amoin in ti kou la. Mé voilà, li fé son rol. Hein, li mèt pou livèr. Li ranz tout. Li la bezoin, li atir. Dakor, alor, OK. Voilà. Bin, nou fini la dsi, épi apré nou di a la proshèn foi, alor. Lé bon, OK, Galva ? Ba oui. Hein, Galva, li travay touzour son album isi. Enchanté de se croiser une deuxième fois. Pareillement. É li lé Saint-André an plis, hein. Ah, bin alor. Alor, koi, nou voi pa. Voilà. É nou fini, Johnny, sé in ti morso de Nikos. In morso ke ou la ékri ou mèm, hein, i apèl La femme de ma vie. La femme de ma vie. De ma vie, oui. Dakor, alor, lé bon. Donc, soit une découverte pour les gens ou une seconde découverte. Voilà, é ke nou gard sa tout de suite, apré nou retrouv la dsi, alor. Alé, lé bon. Alé, ni artrouv. Alé, nou osi, nou retrouv la semèn proshèn avèk d'ot pèrsone dan in émision Clip pou zot, ke zot la vi mintnan, Clip pou zot, lé larzi in ti pé. I koz in bonpé, hein, mé ékout in ti pé la mizik osi. Alé, nou retrouv la semèn proshèn. Dopi moin lé né, moin la zamé rankontré in moun i èm amoin konm moin la touzour èspéré. Zordi, moin la anfin trouvé. Kan i la i èm amoin vréman, li kif dési moin konm son zanfan. La vi lé gayar, mé madam la mi san amoin.